Shiga hpe hkam jat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning July shata 15 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 4 dap ba daju, makau grup yin 14 tsawm htap wa lu na matu yaw shada let, dap ba daju komiti kawn woi awn nhtawm, hpun hkai shatut ai lam galaw la lu sai re. Ndai hpun hkai ai masing hpe July 15 ya shani, Mezali hpun bawng 300 jan hkai shatut da lu sai rai nna, sit tsawm ai hpun maling byin tai wa lu na matu yaw shada let ya na zawn, hpun woi hkai ai lam lit nga ai salang langai ya na zawn tsun ai. Dap yu tsawm na matu le i, sit tsawm hpun shalawng tai mat na matu yaw shada lam gaw dai rai nga. Ai jang e, ndai Mezali gaw hkawm de hpang de hpun hta ju ma mai le i, ai jang kaba ma loi le. Dai majaw lawan wan dap sit tsawm mat na matu, hpun shalawng byin na matu hte dap kata kaw shang wa yang, greng greng re na yu tsawm na matu. Hpun kawa shaw lang ai lam law ai rai tim, bai hkai shatut ai lam n nga wa ai. Hpun kawa hkai ai marang, mungdan tsawm htap wa na sha n-ga, dap shawa, mung shawa ni mung jai lang lu na re nga nna matut tsun ai. Dingda ginwang ginjaw kata na hpun kawa hkai ai masing hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 6 dap ba makau mayan ni hta mung lai wa sai, June 25 ya kaw nna kawa hkai shatut ai lam matut manoi galaw nga sai re hpe shi sawk galang tang madun da ai. Sammung Dingdung daw Lashu myu ma agat, Zoi Htet seng shawng kaw, July 15 ya jahpawt daw, hkying 7 minit 45 aten hta bawm kapaw manghkang byin ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ndai bawm kapaw manghkang byin ai hta, mung masha marai 12 daram hkra hkala hkrum ai rai nna, ya aten hkala hkrum ai masha yawng gaw, Lashu mung shawa tsi rung kaw tsi tsi hkam la nga ai re hte, marai lahkawng gaw grai hkala sawng ai lam ginra karum ningtum hpung ni tsun ai re. Mung myit sinli ginra kata, Myen hpyen gumshem dap ni shamu shamawt nga ai sha n-ga, laknak lang ai uhpung ni mung law nga ai majaw, ndai bawm kapaw manghkang hta, kadai gara uhpawng ni lit la galaw ai re hpe tup hkrak n chye lu ai re. Dai ning 2023 ning laman mung myit sinli ga ginra hte, Sammung Dingdung daw ginra ni rai nga ai Muse, Lashu, Laukai ginra ni hta masha gyam gap sat hkat ai manghkang, bawm kapaw ai manghkang ni jahkring hkring byin wa ai majaw, mung masha ni asak shim lam n nga hkrit maja let sha nga ma ai re hpe shi sawk galang tang madun da ai. Sinna ginwang ginjaw, Lawt Awng Shanglawt Asuya Lahta Tsang Jawng, Gawknu Dingshawn lamang hpe July 15 ya shani galaw ai lam nga ai. Hpawng lamang hta Sinna ginwang ginjaw, Party Komiti tingnyang up, Ladu Up Jum, Malang Myu Tsaw hte rau magam dap makan dap de na, Mistu salang ni, makam masham hpung shagu de na, hpung woi sara ni, jawng komiti ni, mare kanu kawa ni, jawng ma hte jawng sara sara num magam gun ni, sa du shanglawm nhtawm, hpung woi sara ni kawn yawng a matu chyeju shakawn kyu hpyi ya ai lam nga sai re. Hpawng lamang hta Sinna ginwang ginjaw, Party Komiti tingnyang up, Ladu Up Jum, Malang Myu Tsaw kaw nna, Gawknu shangang shakang gawkap la lu ai zawn, gawkap lam hta mung ma ni hpe hpaji shalat shapan ai hta, arang bang shakut shaja ra ai lam chyip makup mungga jaw ya ai. Awng Lahta Tsang Jawng hta jawng gawknu n lu ai majaw, jawng gawknu hpe lai wa sai Mat shata 25 ya shani kaw nna gawgap hpang ai rai nhtawm, June 30 ya shani gawgap shangut shakre la lu sai re hte, jawng gawknu gaw galu de pe 144, dam de pe 46 nga ai re hpe chye lu ai. 2023, 2024 hpaji ladaw laman, Lawt Awng Lahta Tsang Jawng hta KG kaw nna tsang 10 du hkra hpaw sharin ya nga ai rai nna, jawng sara magam gun marai 30, jawng ma marai 341 hpaji sharin hkam la nga ai re hpe shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai.